Ashok ti dir taler la, li rapel kouma so mama ti pe dimann pardon enn pie avan li koup li, enn plant, enn fler avan li kas li. E se sa bann laspe la ki mo etidie, mwa. E zordi mo partaz avek zot sa zafer ki mo apel panse indizenn pou konbat sistem kapitalis kanibal. Bon, nou tou kone sistem kapitalis, se enn sistem predater, e pou mwa, li enn sistem kanibal osi, kanibalis. Ok? Depi taler la, tou dimoun pe repete, me mo panse kouma mo bann zelev kone deza, mo bann piti, kouma mo dir zot. Kan nou repran bann sertenn konsep, lerla nou pli konpran zot. Alor, depi lesklavaz, sistem kapitalis finn transform dimoun an predater, dimoun ki ti kouma nou. Zot finn fer dimoun kouma zot vinn enn kiksoz ki kapav aste ek vande, enn masinn pou prodwir disik, enn lekor san valer ki kapav kraze, martirize ek masakre. Sete enn lekor ki pa ti ena okenn valer, okenn valer sakre. Zot finn kokin teritwar bann lepep pou prodwir disik. Zot finn viol kiltir boukou lepep atraver lemond. Se sa sistem kapitalis depi lesklavaz. Moreal ver Marx, Ashok souvan pou sit Marx, parski, bon, zot tou dir nou ki Marx so bann lekri defwa bizin remet an kestion, parski nou viv dan enn nouvo realite. Me ofet, kan bann serser marxis pe relir Marx avek lapros ekolozik, zot trouve ki Marx trouv bann, o debi mem de se sistem kapitalis la, ti fini trouv bann sertenn konsep ki fer nou reflesi. Alor, Marx ti dir ki sak progre kapitalis, li enn progre dan kouma kokin travayer e kokin rises later. Plis enn pei vinn indistriel, plis li detrir lanatir ek li kraz klas travayer. Kapitalis, li fer progre kan li masakre lasours tou dibien materyel, travayer ek later. E kan nou kontigne dan sa ki Marx finn ekrir, nou konpran sa konsep la plis afon. Alor, li dir prodiksion kapitalis detrir interaksion metabolik ant imin ek later. Taler la, bann lezot intervenan, zot fer refleksion, zot koz sa konsep metabolik la, me nou bizin konpran li afon. Ofet, sa ki li pe dir, Ashok ti dir li taler la, kan kapitalis pe tir tou sa ki zot kapav depi later, ek sa ki zot prodwir pa kapav retourn dan later, nou detrir enn sistem ki pa kapav soutenir limem. Ok? Parski sa ki arive, nou pans an term larzan, nou pans an term finans, ek noumem nou bliye sa koneksion ki nou ena ek later. Ek taler la Vincent ti koz sa, kan li ti pe koz nou telefonn, nou dan sa sistem la noumem. Kot sa bann mineral la pe sorti, e ki sa kou sa bann mineral la. Ok? Marx osi finn dir ki sistem inperyal, sa mem sistem kapitalis, kan li vinn a so nivo pli danzere. Lerla, kan li dan sa sistem kapitalis inperyal la, zot pre pou fer lager, zot pre pou masakre bann lepep, zot pre pou detrir lemond limem. E se seki nou pe trouve mintnan. Nou pe viv dan enn ler vreman danzere, kot lavi nou bann zanfan an danze avek sanzman klimatik, me ki nou trouve, se touzour mem diskour sir progre, sir prodiktivite, sir krwasans. Ok? Alor, depi lesklavaz, bann kapitalis finn rann later enn kiksoz ki kapav explwate, finn fer lekor travayer esklav enn masinn ki kapav zete kan fini tir so zi, kan fini kraz li, kan inn fini bwar so disan. E kouma zot fer nou aksepte sa sistem la? Gramsci ti koz lor la, li ti apel sa ezemoni. Parski zot fer nou krwar ki nou bizin sa sistem la pou nou sirviv. Ki pena lot sistem ki marse. Zot pa koz lor sistem kominis ki dan Kiba zordi, enn sistem ki pe konet enn reisit extraordiner, mem o nivo ekolozik. Zot kasiet. Zot fer nou konpran, non, nou, nou bizin travay, nou bizin an konpetision avek lezot, nou bizin kontigne travay pou gagn bann kiksoz, pou viv, pou ere, ofet. Lerla zot fer nou pran det, nou res vinn esklav e nou res krwar dan sa sistem la. Ok? E taler la osi, bann intervenan finn repran sa konsep la, mo panse li inportan ki nou rapel li. ki sistem kapitalis detrir tou bann koneksion natirel ek spiritiel ki ena ant imin ek later. Nou tou kone, anfin, toultan ti dir nou ki Marx, li ti rezet tou relizion. Me kan Marx fer enn komanter koumsa, e li rekonet sa koneksion spiritiel, sa fer nou reflesi. Parski li ti rekonet ki nou, nou ena enn koneksion avek later ki pa baze zis lor prodiksion, zis lor explwatasion. Ok? Alor, sistem kapitalis ki li fer, li met an plas enn sistem kot nou tou vinn esklav lobze materyel. Sa lobze materyel la ki vinn sakre. Lerla la, ankor enn fwa, mo pe dir, bann intervenan inn repran sa bann konsep sakre la, me nou, letan nou reget li, sa ki vinn sakre dan lemond zordi, se lobze materyel. Nou pou travay, nou pou pran det, nou bizin gagn nou loto. Ena zanfan pou pran det, bizin gagn dernie telefonn. Dan sa sistem la, lezot koneksion spiritiel disparet. Ok? Alor, nou lespri vinn esklav sa sistem la, kan nou get zis kas, zis finans, nou pa trouve ki nou pe tire dan later. Ok? Alor, ki sa ve dir pou nou zordi? Later pe mor, nou lavenir li an danze akoz sanzman klimatik. Me pou mwa, kan nou pe trouv sa koneksion ant lesklavaz, kolonizasion e kriz klimatik, li baze lor mantalite kolon. Aster kan nou pran sa term mantalite kolon, dan Moris, ena extra, ena enn negativite ki asosie avek sa an term de ras. Dan lapres, nou trouve ki mantalite kolon, li ena enn sertenn konotasion de dominans, ena enn sertenn konotasion de ras. Me mo pe repran sa term la an relasion avek nou koneksion ek later, nou koneksion ek sa bann konsep prodiksion e explwatasion. Mantalite kolon ti vinn la pou explwate, me kan nou pe kontign sa dan nou lavi toulezour, anfet nou pe kontign sa ki ti koumanse depi lesklavaz. Ok? Parski mantalite kolon, ki ete li baze lor explwatasion lanatir ek imin pou profi depi lesklavaz, ek li ankor la. Anfet, mo koz boukou ek bann dimoun, e mo extra kontan laplipar sindikalis isi, e zot pou dakor avek mwa ki mantalite kolon li la, ek mantalite sirdar li la. Ki mo rod dir par mantalite sirdar? Se bann dimoun ki pe travay pou sa ki dimoun ki kontrol zot. E zot, zot plis la pou kraze. Samem apel mantalite sirdar, kot bann ti travayer anba zot pena valer. Mwa, mo viv sa dan sekter prive, me mo konn osi boukou dimoun ki viv sa dan lezot sekter, ki sa mantalite sirdar la, li pe ranforse de jour en jour. Ok? Sa ki arive avek sa sistem kanibal kapitalis, ok? Nou ena lespri individialis e nou trouv li dan mantalite sirdar. Dimoun, zot nek get zis pou zot, zot kas, zot lapey, zot profi. E zot pou kontigne kraz zot prosin, zot kontigne kraz zot kamarad. Zot dir, "Ou sistem la koumsa, mwa, mo pas ladan. Mo pa kapav fer diferan. Kan mo ti zenn, mo ti rantre, zot donn mwa tou travay, mo bizin fer lot la, osi fer parey." E lerla ou trouv sistem la, li kontigne, li perpetie. Savedir kan nou pe trouv sa sistem explwatasion la, nou get li o nivo sistem, kouma nou panse, antan ki imin, anver imin osi. E kouma sa sistem la, li ankor la, zordi zour. Parski nou pe pas ladan. Nou, nou pe viv li. Aster nou explwat nou kamarad, nou explwat later osi. Ok? Se sa, sa sistem kapitalis, enn sistem kanibal. Kanibal ki ve dir nou manz sakenn. Dimoun aval dimoun. Dimoun manz dimoun. Ou vinn la lematin lor ronpwin la? Ki mantalite bann sofer? Zot touzour pe fer sourir, bonzour, korek? Zot tou masinn. Konbien zour ekar tande lerla? Hein? Se poukwa pou mwa, sa lespri sirdar la, sa lespri kolon la, explwatasion, li la, nou viv li toulezour. Ok? E sa sistem kanibal predater la, Ankor enn fwa, bann intervenan inn repran sa lematin, inn explik sa lematin. Nou trouv li antie Lafrik, kot miltinasional pe kokin par miliar. E sa bann miltinasional la, zot vini, zot kontign sa sistem individialis, zot perpetie sa sistem kanibal la, dimoun tourn kont dimoun, dimoun kraz dimoun. Lerla ki zot fer, zot kokin, zot polie, zot gard nou esklav ar det. E zot kontigne vol, viol nou kontinan. Mo anvi gard sa term la, zot viol pei, zot viol kontinan, zot viol nou lavenir. Ok? Nou ena lexanp Lasinn. Mwa, mo ansegn plito bann zanfan ki sorti depi Lafrik. E kan zot vini, zot vinn dan klas, zot pa kone ki Lasinn pe fer dan zot pei. Zot pa kone ki bann miltinasional kouma Glencore pe fer. Zot dir non, pe amenn lanplwa. Sa diskour lanplwa, sa diskour progre la, fer ki zot pa realize ki se zot lavenir, zot lavi ki an danze. Kan Lasinn pe rant dan enn pei kouma Kenya, apre li pe kokin so laeropor. Li met zot dan det, apre li pran laeropor la net. Ki arive? Ki ariv pei la dan lefitir? Samem, sa sistem kanibal, predater la, li pe opere a tou nivo. Ok? E enn zafer ki mo ti kontan, ki mo kontan travay ek mo zelev, se lor lindistri sikriye Moris. Sa lindistri la, li ankor pe grandi lor kontinan Lafrik. Mo ena zelev ki sorti Mozanbik. Zot dir mwa kouma, kan sa lindistri la vinn kot zot, promet zot bann dimoun travay. Zot gagn later, zot pran later. Parski Leta mozanbikin donn zot later, avek lide ki pou ena lanplwa, pou ena progre ekonomik. Me landime ki arive? Lindistri la, li roul lor masinn. Dimoun lokal pa gagn travay. Zot pa gagn reveni. Si ena, si gagn enn ti travay dan lindistri la, sa lapey zot gagn la, zot pa kapav aste enn dipin par zour. Sa pe arive zordi la. Zordi zour. Dernieman, zelev la, mo zwenn li de zour de sela. Li dir mwa, ou pa kone ou, enn lizinn inn ferme, dimoun pe sagrin. Mo dir li, be zot pa konn okenn alternativ? Later la pou zot, zot pa kapav plant later la? Non. Parski zot zis pans an term, enn ti lamizik koz. Zot zis pans an term bizin gagn travay, bizin travay pou gran konpagni, bizin viktim. Se sa sistem kapitalis kanibal. Pou mwa, kouma nou konbat sa sistem la? Se atraver panse indizenn, filozofi indizenn. Ok? La, kan nou pe gete ki pe arive dan lemond, partou kote ena katastrof klimatik, se bann lepep indizenn ki pe lager. Zot get bann dife dan Lostrali? Bann pep indizenn, aborizenn dir, nou ena enn sistem kot nou kapav kontrol dife. Me bann la pa ekout zot. Ki zot pe al fer dan Lostrali? Gouvernman lostralien ki pe al fer, li pe al fer fracking. Fracking, savedir zot fouy enn trou pou eklat enn rose ki bien anba, li apel sa shale rock. Zot eklat li pou larg so gaz. E kan zot fer sa, ki arive? Pou ena earthquakes, pou ena tranbleman de ter, ena tou enn dezas ekolozik. Alor ki pep aborizenn la, li viv avek sa lanatir la pandan 70 000 an. Ok? Savedir, dan tou pei lemond, dan Brezil, Lind, Lasinn, Lostrali, Lamerik, nou trouv pep indizenn pe lager kont sa sistem kapitalis kanibal. Parski pou zot, sa lien sekre ek later, pardon, sa lien sakre ki zot ena ek later, ek liniver, sa sistem la pa'nn fouti kase, pa'nn fouti detrir. Ek sa lien la ki gard zot, ki fer zot krwar ki demin zot pou kapav konbat sa sistem la. Ki sa bann dimoun ki pe lager kont bann pipeline dan Idaho, dan Lamerik? Se bann pep indizenn Amerik. E zot konsep, se kwa? Se degrowth, disinvestment. E pou mwa, se osi decolonization. Degrowth, dekrwasans. Disinvestment, e li pe marse. Disinvestment, savedir tir ou kas dan labank. Pa les labank pran ou kas. donn bann gro kapitalis pou investi. E pou mwa, decolonization, 3D. Se sa bann lepep la ki pe menn sa lager la, e zot pe gagne. Ou pa pou trouv li dan zournal. Parski lemedia, li kontrole par bann gro kapital. Me zot pe gagne. Ok? Alor, lespri indizenn, ki ete later li sakre. Later li nou mama. Later nou ki bizin li, li pa bizin nou. Panse aborizenn, mo toultan al ver panse aborizenn, kifer? Parski a enn moman mo ti ansegn sa. Mo ti bizin aprann pou mo kapav ansegn panse aborizenn. Parski dan Lostrali, ou pa kapav dekoloniz lespri san ki ou aprann kouma dimoun ti pe viv avan. San ki ou aprann kouma dimoun ti pe reflesi, ki ti zot filozofi, zot fason panse avan. Nou oblize aprann pou nou ansegn li. E kan mo'nn aprann, se koumsa ki mo'nn dekouver zot rises. Kan ou panse, se lepep pli ansien ki lemond finn kone. Zot la depi 70 000 an. Zot kone kouma gerir kanser avek zis de trwa fey. Zot konn viv ek sa later la. Ok? Zot respe lanatir, zot priye lanatir. E kan ou pou get bann video lor bann pep aborizenn, zot pou dir ou, kifer mo pou fer dimal sa later la? Li mo mama. Mo mama sa. Koumsa zot konn. La, mo pran enn ti letan montre video la.